Mw'ishirahamwe Parseme dusubiye gutera akamo leta, turaba ibintu aho bigeze, ko yofata ingingo zose zikomeye kugira ibintu bihinduke mu bijanye n'intwaro ibereye, kurwanya igiturire no kworohereza abagwizatungo bashobora kwinjiza imitahe, kuko turabona ko ingaruka ziriko zirabuba ari nyinshi, kuko bigumye ko bimeze uyu munsi bituma n'ubutunzi buke dufise bukoreshwa nayo, bukibwa, bugasesesagurwa, canke abo kujija imitahe ntibayinjije, abozanye imfashanyo zo kudufasha ntibadufashe. Ugaca usanga rero ibintu biguma bimera nabi muri ibyo by'amafaranga y'agaciro n'ubukene ingene bubandanya bwifata. Twaba turaba n'ingene mu nzego, ico bita inzego zigoyagoya, haba mu by'amaproje, mu maministere, nk'uko abategetsi biriko barabivuga, usanga badafise ubushobozi bukwiye. Byose bigaca bituma igihugu gitera gisubira inyuma. Twibaza yuko kugira leta yogira ikora ibishoboka byose kugira kwizegwa n'abashobora kwiriza imitahe n'abashobora gufasha biboneke, bigaragare ko ubundi ntibuzoshobora kuvyishoboza, nuko ubwa mbere ho botunganya mu wa mugambi wo kurwanya igiturire no gusesagura amatungo y'igihugu, bakerekana umugambi wo kurwanya igiturire, stratégie nationale y'ingene vyogwanywa, uzurabarurwa ku mwaka ku mwaka, turaba aho tugeze, kugira bashobore kuraba ivy'amategeko arwanya igiturire ingene vyifashe, kuraba ivy'inzego ari izo z'igipolisi ingene bikora, ibijanye n'izo nzego zifasha nka za Cour des comptes, ubugenzuzi bwa leta, Cour des comptes iyo sentare yubahiriza amatungo ya leta, n'ibindi. Kuraba ubutungane, ese ubutungane burahana igiturire? Turavye amadosiye yirirwa aravugwa, mugabo yamagenda uko. Kwigisha abantu ibijanye n'ibyaha by'igiturire, umengo ntibikibaho, umengo nta kikibujijwe, cane cane muri birya byaha bijanye naco. Ibi vyerekeye gukinga, ari ukwigisha abantu canke kwerekana amatungo, ibi byo kutakora mu mabanga atajanye n'ibyo n'urudandazwa n'iki muri leta, ibi vy'amafaranga ya leta ingene akontorwa bayakoresheje, ibijanye no gukurikirana amaproje, suivi, évaluation, ibyo byo bituma aho ushobora kuboneka icyo bita nouvel ordre de gouvernance n'ingendo nshasha, abantu bagahinduka. Hanyuma hakaba ico bita gusubiza umwuka mwiza wa politike no kugira isura y'igihugu isubire yifate neza, kuko ivyo byose bitera bijana. Kuko uravye ibijanye no kudahana amadosiye y'ibiturire, uravye ibyabereye mu kiga ca leta, ibijanye n'ingene vy'amadovize vyatunganijwe mu misi iheze, ya madosiye ya barrage, usumba bakora muri za fonction publique, ni vyinshi. Mugo urabona neza ko ubutungane busa n'ubudashobora kubahuka gukora amadosiye bene ayo. Ivyo rero bigaca bituma bamwe bakomeye nka za Banque mondiale, FMI, botegereje kuduha imfashanyo ziboneka, ugasanga nabo nyene biriko bisubira inyuma. Ikigega mpuzamakungu FMI ko kirasaba yuko hoba umugambi wo kurwanya igiturire no gutsimbataza intwari ibereye. Ibyo rero nivyo vyerekana ko ushaka gukora ibihinduka. Twibaza ko leta yokora uwo mugambi, ugahagarara kuryo duhejeje kuvuga, kugira n'ibi byose vy'abagwizatunga, ari ibi byo kuraba ingene intwari ibereye mu bijanye no korohereza abagwizatunga, bisubira imitahe yinjire. Niho bizotuma n'ibi byo kwinjira amashirahamwe nka zakomeza amashirahamwe y'uburere, leta y'Uburundi ishobora kugira ico ihakuye, kuko barumvise ko bagarutse ku bintu bijanye n'intwari ibereye, baragaruka ku bintu bijanye n'ingene politike ziba zifashe muri ivyo byo kugira amahoro atsimbatare. Nta mahoro ndashobora gutsimbatara inyuma rero politike, intwari ibereye, uburongozi, kurwanya iby'ibiturire bidatsimbataye. Abakoroni nikabahuriza aya madovize isa nuko umenga iriko irakwama, usanga ibibazo biriko biratwinjirana ari vyinshi. Tugasaba rero kandi yuko n'aba expert, abantu bahinga bashoboye ibintu, bashobora kuza gufasha gushikira inzego za leta, kuko n'ubundi amahinduka yose leta ishaka gushikako biragora kwaja mu ngiro, kubera ata bushobozi benshi usanga inzego zifise kuravya abazikora. N'umushikiranganji wa mbere yirwa arabivuga, ntitwumvere ingene bidakosorwa. Muri rusangi harakwiye gufatwa ingingo ziboneka, kuko uko iminsi ihera tuguma hahandi, ata ngingo ziriko zirafatwa, utabona intumbero sha turiko turajamwo kugira habe ya nouvel ordre de gouvernance, naho tuzoba turiko turashika. Igihugu kiguma gihagaze hahandi kandi atakiriko kiraba ku munsi ku munsi. N'abociye rero bakavuga ati harya hantu nta biriko birakogwa, ugasanga ahubwo ku munsi ku munsi ibintu nta gutera imbere, tubara tubona umenya ingorane zibandanya zitwugariza.